Hás goríyoré yar mazé aziya hodún añár maa boinain dehá zar. Hás goríyoré itará tíaiyé dé aziya montu. Onora kiyólla aiccón dé edún maiyafuain, amade edún maiyafuain kiyólla aiccón dé onora? Ó bái, tui uggúa Rohingya, dehódde ino añára Rohingya maa boinain hodún rari dúri. E rari dúrir video enná dúri tui share no goró, itará tuáñre hácor din maf no dibo. Please, itará ekká sai na, one video gán share goró, ar itará ki hoitó sádde, yián. Warahmatullahi wabarakatuhu. Nani, onora eçé aziya niyar mazé kiyólla tíaiyón dé onora edún maiyafuain? Assalamu alaikum. Tuáñra bidecót asó dé bazi ókkol, tuáñrare homódde mui uggúa burá manúic, 80 bosóijja manúic. 80-90 bosór boc óiye bazi, mottú kiccú hái loi no fare, mor molla ekkána istari. Kiccú tuáñra ekkána istari diba buli acá gorír bazi ókkol, tuáñra beci sóab óibo. Aziya hodún rari dúri, burka gat diya, ítara onorár montu deikkó dé né, hítara burka gat diya kátara tuáñra video yián share no goródde. Zodi se tuáñrár montu lenda funa nasitó, aziya video kol mazé deháito añárar boinain juan juan boinne, enke cúndor lager buli ene dhan dhan share goittá naki no? Ó báiyain, duniyar hín óilde sobasi, sóafor hamolla añárar hodún rari dúri hala ókkol, hodún iftari bole, duniyar modde iftari. Tui Ya, ka Romzan Córif montu aiyér bazi, añí beci burá manúic bazi, añáttu honó istari bebosta nai bazi, tuáñra ekkána istari bebosta goríba buli bazi, beci acá gorí, beci át zur gorí bazi hoóidde. Bazi ekkán ekkán saiyó na, ekkán istari bebosta ekká gorí faron sóna bazi. Bazi tuáñralla fañs ottó nuwásor mazé bazi dua magi, ó futain tuáñra zedún asó gorí babbái ókkol. Bekkúnore homódde bazi ókkol. Tui báfo né ekkána gorí, hodo tiya tuáñttú maincé há feler. Kintu duwá tiya zoma gorí, itarálla kissú iftari di faitté hoddé bazi ókkol. Kintu 10 bái ducce añára ettefak ói ene ducce, 2 tiya 2 tiya tulí Malaysia tiya 100 tiya, 100 tiya dile mottor 8-9 házar tiya bone. 8-9 házar tiya de 3-4 boska sona fa. Háre báiyain, aijja añára ki gorí de? E hálaginore kissú iftari di faro no, sona bazi ókkol. Ar video gán share goró, ottú zibá lombor asé, dehódde lombor ibá, iyór modde onora contact gorí, 1 boska sona, 1 kilo tel, iín di faille beca beci sóab óibo, ruzar modde bole iftari hábale, mane ki, nize ruza dóille hodún sóab fa. Ó bái, sóabor ham goró. Bái, añára nosib báiggitte zatolla, aijja báiggitte báiggitte mac ókkol añára faidde. Añára cúkuriya goijjum, Allah saité buli ruzar agottú añárare hoiyat di, hoiyat loi aigé faitto. Aijja ruza foijjonto laiggé de kiyólla, añára nosib báiggitte zatolla. Yián buzi añára kissú maincóre help gorí fari né sai. Yián mazé añára ki háiyum, añára iftari hontú goijjum. Yiánor perecani sinta loiyóre nizor Rohingya baf báiyain ókkol, maa boinain ókkol zedún bidecór mazé asé, onorár ekkán perecani, tarár maa boinaindor dilor hálotor hotá onoráre hoibálla sar. Hás gorí taráttu honó surot nai de, honó ekkán bebosta nai de, endilla hodún gorib, hodún Rohingya mozlum kemor maa boinain ókkol. Ei hísaboré onorá zedún bidecór mazé baf báiyain ókkol asó, maa boin, de asé boinain ókkol asó, Allah ze taráre don doulot diyé, onorá zodi ki, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Allah subhanahu wa taala formar, mui don doulot diyum de inor, ze edún don doulot diyum, ze don doulotor zodi ki onorá niyamotor cúkuriya goríbálla só, gonibálla só de óile, goniyóre fúrai no faribá de, endilla don doulot mui mor bonda ókkolore diyum. Yá, yá Allah don doulot diyé de, ér bútore Allah ze foicá horí diyé, inor bútottún zodi ki refugee kemor maa boinaindor kessú montu Romzan Córif aiyé, Romzanor mazé iftarir bebosta gorí di faro de, no de óile onorálla nomásor mazé dua goríbo hoór, onorá iftari háiyore, itará nomás, ruza, zakat, endilla ki buli hoó, Kuran telawot, zikir ókkol goríyore zedún sóab faibo, alhamdulillah, onorár maa bafor, onorár egana gucír koboror mazé yó endilla sóab foóñsibo. Ei hísaboré añár hála ókkole, añár maa ókkole, añár boinainde, bidecór mazé báiyain, baf boinain asó de, itaráre afil goródde ki, aros goródde ki, montu ekkán Romzan aiyér, añáráttu iftarir honó bebosta nai. Añáráttu honó na bidecór mazé fuain asé, na bidecór mazé bái boin asé. Ei hísaboré añáráttu honikka buzóiya nai. Aijja añárar zedún Rohingya baf báiyain ókkol asó, iín óilde añárar báiyain, añárar bafain, añárar bafedde báiyaindóre añára buzáidde ki, añárar montu Romzanor iftarigánor bebosta añáráre gorí diba buli óre añára yián hoitó sair, en hoitó sair. Onorá yián olla tíai don né ze? Ji, incállah.